Saya't sala niya tumitakpan, linaganaping karalumduman. Pandemya, migdalang kasakitan, sablang tao karelang denasa. Ngunit kapag subukan, minsan lang binalik ang ilagan. Sa lalako'y kapanayan, sinanganing kapanaligan. Payas na galing sa laking yato, datang yangin in Pasko. Pasalamat tamuking bayong biyer, mitipon niyabe, ipapanantabe. Tingulining pamiyayadwangan, alange karanas karanupan. Ang pandemya migsilbi ang dalan, mas laganapin kabitman. Payas na galing sa laking yato, datang yangin Pasko. Pasalamat tamuking bayong biyer, mitipon miyabe, ipapanantabe. Ginoo, salamat king salamu, pauli mo kapanayan mi dayo. Pauli mo abe kami, yening Pasko. Payas na galing sa laking yato, datang yangin Pasko. Pasalamat tamuking bayong biyer, salamat mitipon miyabe, ipapanantabe. Payas na galing sa laking yato, datang yangin Pasko. Pasalamat tamuking bayong biyer, mitipon miyabe, mitipon miyabe, mitipon miyabe, ipapanantabe. Saya't sala niya tumitakpan, linaganaping karalumduman. Pandemya, migdalang kasakitan, sablang tao karelang denasa. Ngunit kapag subukan, minsan lang binalik ang ilagan. Sa lalako'y kapanayan, sinanganing kapanaligan. Payas na galing sa laking yato, datang yangin Pasko.
Pasalamat tamuking bayong bien, mitipon miyabe, ipapanantabe. Timuli ning pamiyayadwangan, alame karanas karanupan, ang pandemya miksilbi ang dalan, mas laganapin kabit man. Payas na galing sa laking yato, iginudat ang yangiling Pasko. Pasalamat tamuking bayong bien, mitipon miyabe, ipapanantabe. Salamat king salamu, pauli mo kapanayan mi emi dayu, pauli mo abe abe kami ngening Pasko. Payas na galing sa laking yato, iginudat ang yangiling Pasko. Pasalamat tamuking bayong bien, salamat mitipon miyabe, ipapanantabe. Payas na galing sa laking yato, iginudat ang yangiling Pasko. Pasalamat tamuking bayong bien, mitipon miyabe, mitipon miyabe, mitipon miyabe, ipapanantabe. Saya't sala niya tumitakpan, linaganaping karalumduman, pandemya migdalang kasakitan, sablang tao karelang denasa. Uning kapagsubukan, minsan lang lagi ang ilagan. Isa lang ako'y kapanayan, sinanganing kapanaligan. Payas na galing sa laking yato, iginudat ang yangiling Pasko. Pasalamat tamuking bayong bien, mitipon miyabe,
Biyernes ni Mumu ng Domingo ning Adbiento, pagmasusyan tayo pungini, kin Santa Misa. Pakiabetala po king Santa Misa, ring kapasalamatan daring apostolado ning panalangin, BCBP City of San Fernando Chapter and Tarlac City Mission, Lito and Lori Sapanta, Marlon Joyce and Ira Takdol. Para king kapasalamatan king Aldo ng Kebaitan ng Juliet Supan Canlas, Janice Tolentino Di Malanta, Josie Sablan Espirito, Melissa Yalong Macalino, Kate Malyari, Ching Sanchez, para king personal akayadwanan ng Christian Andre Juanyo, Erica Teres Pedron, Chantal May Sotelo, Jojo and Janet Villanueva, Mark Homer Muñoz, Andrew Sanidad, Mark and Michelle Rivera, Herminio Lynette Nocum and family, Bernie Baby Henson and family, Phil Janet Castro and family, Eleanor Ventura, Jeremy Robes, Arman and Mariette Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sara Gocuenco, Catherine and Tristar Soto, Christine Sotelo, Giancarlo Tubig, para king malagwang kapaldanan ng Romeo Q. Lagman, Denise Rason Roque, Vicente Co. Luciano Jr., Joy Dunca Espino, Vilma Ocampo, Father Raul de los Santos, Daisy Yap Lito, Michelle Rivera, Jocelyn David, Ron Ingersol, Winifred Boy Sanjonco, Jennifer Soriano, Adelaida Manyalak, Father Edwin Belay, Eledora Balingit, Divina Gracia Carbunco, Ricardo Nogoy Sr., Danilo Olaso, Susana Sotelo, Leticia Castro, Oraya Yuna Soto, 1/3 Soto, Danica Dumagin, Juanita Carlos, Gloria Sotelo, Baby Shaina Lorraine Hoop Matito, Angelo C. Quezon, Basilica Binuya Quesada, Edel Umlas, Cyril Blue L. Galvez, Eller Bitug, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, at ding hanggang kakaluguran at kamag-anak ama sakit. Para king alanganggang kapainawan, ding kapatadtamong miyango na biye, Carlos Antonio Kergalang, Rodinel Lagman, Robert Morris Brown III, Elena Villanueva, Godofredo Jesus and Nenita David, Soylo Seferina and Lourdes Cunanan, Annette and Antonio Sikat, Arnel and Peter David, Ronald Mabaga, Faustino Santa Maria Jr., Luciana Olalia, Rodale Olea, Elena Parico, Vicente and Ellen Tamtangco, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Maria Teresa Morales, Magno and Francisca Hipolito, Anding Torres, at Ding Sablang Kaladwa King Purgatorio.
Salakad tamo po at makyabe ikanta indalit a pamuklat. Kilagyo ning igpaam po ng anak, po ng banal na Espiritu. Amen. Ang Ginoo manatili kaya kayo nga, At kaya ka antimurin. maya pa sisilim po. Maya pasisilin po Pag amo. masusyan tayo po yung mumunang biyernes ng bulan ng Disyembre, yung sagradang puso ng Yesus. Ating kaya katamong panalangin, king grasya ng pamananggap tamo, king pamandatang ng Ginoo, kanining panahon ng Adbiento. Kapatid, banta maging karapat dapat magmasusi king banal na misteryo, sisyan talat pa yung gulutan, hindi kaya katampamig kulang. Itangan po, Magkumpisal ko king Diyos sa mayupayang tuto at kaya kayo kapatad, huling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Huli nita ipanigapo ko kan Santa Mariang Kapilanman Birhen, karen sablang Anghel Ampon Santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko king Diyos sa ginutamo. ing Diyos ang may payang tutu pakaluluan ng tamo, king pangapatao da rin kasalanan tamo, dala ng tangan sana, kimbiye alanganga. Amen. Ginoo pakalulu, Gino pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Gino pakalulu. Kinakantala po rin kaya katang panalangin, ipantala rin intensyon tamo, king katang misang iti. Ikabus mo kaya sana, karing kaya kami pamikasala o Diyos sa ginumi, dalawan mo kaya't kambilan, karing sablang panganib, at yatad mo kami, king kaligtasan. Itiadwan mi, kapamlatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, mabibiya magari kambiya mo ng banal na Espiritu, metong maging panga Diyos, manggaman king alangaga. Amen. Liturhiya ning Amano. Pamamasang iba't king libro ning Propeta Isayas. Antimo ing sasabyaning kasebyan, elumuat maging marangleyo, ing makapal akyakawan, ating marangle maging kyakawan niya. Kotang datang na ingaldo ito, damdaman de ring maklak,
ing librong mababasa, at ding bulag ang mabibye, king karalumduman. Mibuklat la mata, at manakit la. Ding pakakalulu, at ding taong maluka. Pasibayurang akit, intulang pagkalog ning Ginoo. Ing banala Diyos ning Israel. Yan na ito, ing kawakasan do, ring manalipit, karing aliwa, at ekikilala king Diyos. Manipulyo ing ninumang makasalanan. Lipunano ning Diyos, detang manyirang dangalan, karing aliwa. Detang sasabat, king pangaparusan do, ring kriminal, at detang mamingawang salita, banding taong ating katuliran, elamirinan ustisya. Inyangin ning Ginoo, in Diyos ning Israel, amigligtas kang Abraham, hingkayang kaligaligan sa sabyano. O balen ko, ako mibili po, king kamarinayan, at ding lupayo, mga lare, king dine. Potang akit yun noring anak, apigkalog ko kaya kayo, kanitayo kilalanan, king ako ing banala Diyos ning Israel. Galangan niyo ko at dukwan. Mabiyasa lang talastas, ding taong mangmang, at ding parating tututol, king tutuanan do. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat. Ing Ginoo yaing kakong sulu at kaligtasan. Ing ginuyan kakong sulu at kaligtasan. Ing Ginoo yaing kakong sulu at kaligtasan. Nino mo ing kakong kitakutan. Ing panganib, ing Ginoo ingatan ako. Nino mo ing pitakutan ko. Ing ginuyan kakong sulu at kaligtasan. Metong mong bage ing adwan ko, king Ginoo. At metong mo ing kanakong kapagnasan. King templo na sa, karin ko manuknangan, king kapilanman. Banka kong tangalan, ing kayang kayapan. At kamtan, kayang kausukan. Ing ginuyan kakong sulu at kaligtasan. Itiya ing paniwalan ko. Takman ko ing kayapanan ning Ginoo, keting labwad daring tao. Manalig ka king Ginoo, emo pahnayan, emo painan ing lub mo, at eka tatakot. Wa, manalig ka king Ginoo. Ing ginuyan kakong sulu at kaligtasan. Talakad tamo po ban parangalan ing mayap a balita. Gusto niyong mitugtog ang ting-uran ing katuliran at mibuklat ing gabun, ban pasibutan ing kaligtasan.
Ing Ginoo manatili kaya kayungan, at kaya ka antimuri. pamamasa king may pabalita, nagpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. King panahon na ita, Jesus sinulong iya at minglakad. Tikyan dering adwang lalaking bulag ngarak kukulait. Anak ng David, malunos ka kaya kami. Nya may kasalangin king balay Jesus. Dinapit la kaya ring adwang bulag at kitnande. Kitna na lang Jesus. Paniwalan nyo king malyari kung arap at hindi kayong aduan nyo. Opo Ginoo, arang may kibat. Kanita tikila na lading matara nga na mapalyaripin kaya kayo, antimo kaya kayong paniwalan. At may salala mata nga nang maigpit may nabili ni Jesus karela. Eyu panyabyan iti kanino man. Dapat kagulot da, pemalita da, king mabilugal-lugal ita, hindi patan ng Jesus karela. Ing may pabalita ni kakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. I have a question for you. Di ko pong kutang kayo. Kotang ating kayong anyawaran kayong apong Ginoo. Kotang ating kong pangadi, di kong petition, pero may pakikibatan. Wala mo, pakibatan ng Diyos, alang malalyari. Makinipa na ka. Alam pakibat. Do you run from God or you run to Him? Kotang may papakibatan ng kaya kang panalangin. Lalakwan mo yung Diyos o lalapit ka kaya lalo? Kasi manwala ko, a prayer delayed is not a prayer denied. Kotang yung panalangin, agad may pakibatan. Ngayon naman po sabihan, may pakibatan. Dakalapureng agad susuko, king karelang pamanaya, kotang karelang panalangin, agad may pakibatan. Many among us give up when we are waiting, when our prayer is delayed in its answer. There's the tendency to run away from God when our prayers are delayed or when they are not answered according to our terms and according to our time frame. Nang kay manalain ka kay Diyos pero buri mo ting schedule kapila na pakibatan. Buri mo itang anyawaran mo ASAP, as soon as possible. Dapat mipaldan ka, dapat managit kang obra, dapat gana kaya nga nakapanalangin mo, dapat magbayo agad. As a people, we are conditioned to get what we want in the time that we want and happen ASAP, as soon as possible. Ngayon, karetang orderan yung online. Impisabihan tang speedy next day delivery. Kota in order may pangini, bukas buri mo i-deliver dane. Nagyang karang tang cellphone chargers, buri tam detang mabilis. Tang housing lightning chargers of our devices. Kotang kasaksak mo dapat 10% ng tambing. Kaya kang karempamangan burita mo tang housing ng fast food. Mabilisan. Mamalagwa tang mamalagwa. Nandiyan kang microwave. Itang microwave weekend. Potang papali mo yung ulam. 30 seconds mo, mapali na. 30 seconds. Kaya pa man may gulot, mapali ng mapali. O nang kaisipan mo, itangaw sandang buy now, pay later. Kunan mo na yung buri mo. Sige, kunan mo na. Tsaka mo na bayaran. Eta na biyasang manaya. We are in a time where we get what we want as soon as we want it. Okay naman po ito. Buri ko naman ito. Potang misan mintaking meto nga bangko o neng pilang kami mo, apat kami yatang karelang kliyente at saka rin kayong bangko. Nakalambat. Maanaya ko. At di ko pa susunod schedule. Di pa susunod lakaran. Lawen-lawen ko naman detang magobra kayong bangko. Kaya naman lupang mamalagwa. Saka lupang alalamang gagawan. Tinalakad ko.
may ako nako mo. Kasi ako ba buring masayang yung oras ko, manaya. Bala mo, alang malayari. Itangan tanang buri talaga yung manaya. Ang giyan po tang chuko ken traffic. Potang manaya ko karesaken, mapali ko buntok. Potang gagalo, kabat mitatawli kayo. Totoo po ito. We are also unconsciously expecting the ASAP culture to be also in a relationship. Yung makatakot kayo ni potang yung makanyanaasahan tamo, itang agad-agad. Okay naman po ito. Pero potang ining makalining pamisip, this kind of culture, yung as soon as possible culture, kabunta mo gagamitan, king kaya katamong relasyon. Kunyari mo, kaya asawa mo, kaya nga anak mo, o nung atikang pengaring matuwa, o nung atikang anak ka masakit, buri mo agad-agad. Agad-agad lang mipaldan, agad-agad lang magbayo, agad-agad mipalitan. Neng kay pati kayang relasyon tamo kay Diyos, with our relationship with God, we also want to apply this kind of culture. Okay mo po, nung mamalagwa kayo kayong pamangan nyo, sige, mamalagwa kayo. Malagwa ko kayong serbisyo kayong bangko, sige, mamalagwa kayo. O mabilis serbisyo kayong restaurant, okay. Pero karas kayong relasyon kayong Diyos, karing kaya katang panalangin, kailangan tang mabiyasang manaya. Because our relationship with God is not the same as our relationship with our economic activities and business transactions. We lose our patience and we do not want to have the capacity to wait. We do not have the capacity to wait anymore. Mawala na itang pamanaya. God's timing is always perfect. Balo ng Diyos, ingagawa na. Balo na itang oras nung kapilan niya makibat. Kapilan at mga nanong makibat. Kingkiyatang pananlangin. Ako, manwala ko, impya ka may importante kayang panahon ng Adbiento, yapin niya yung grasya na ng pamanaya. Ang mawawala ng ini kareng tao. Ang po yung grasya na ng pamagsadya, king daratang pa, lalo na yung pamandatang ng Diyos. Essential to Advent is the grace of waiting and preparing for the coming of the Lord. Nino mo kaya kayong pengari, eko maswelo, potandeng anak yu, akit chula, mulila, magmanew no saken. Eka maswelo kanita. Kunyari mo, mi promote siya kayong obra na, mita siya rangko, may katipo ng pera, may santing niya kabiyayan. Eka maswelo, muli ang anak mo, makakotsiya. O kaya tinya sarili saken, magmanew niya. Kasanting po itan eh. Isn't that wonderful that every parent would love to see their son or daughter driving their own car? But timing is most important. The right time is of the essence. Giving keys to the car to your child too soon at a very young age could also mean disaster awaiting ahead. Ang yamburi men datang panahon nagit may anak mong magmanewya. Pero nung pekadanon may magmanew ng anak mo, kota pantun mong peligro. Kesa kayong maging grasya yung pamagmanew da, kayong kaya nakanda, maging disgrasya. There's the best time when it is well prepared to drive safely. Ewan yung kanina ng anak yu, burida magmanew na la, alalo pa man kayong edad. Kaya lala pa lisensya. Siguro ling kaluguran mo lang. Dugudita o malambot ka puso. Pusong mamon. Ibigay may susi para magmanew yung motor o magmanew yung sakem. Ang yang pa makapanahon. Ngayon kay eman makasawpit. Managkat kayong peligro. Eman min grasya. Eman grasya ita. Disgrasya yung maging resulta na nung eta makakalalim. Ating gustong oras, ating gustong panahon, kareng ang iranda denganak. Ikang malugod na pengari, balo mo kapilan yung gustong panahon. Ating gustong oras at sitwasyon, kuat ang pakibatan mo nga diwan dareng anak yun. Lalo na yung Diyos, mas balo na kaya katam.
Huling malugod yung pengari, kalupayo. Misan po mag-bless kong balik kay San Fernando. Malambat na po iti, more than 20 years na. Nyata pong binles kayong bale, ane karaguling bale, ane kasanting. Nyata binles kayo po yung bale, ating metong ang kwarto kayong first floor, ane karagul, balak sa mo, tambula kayong bulat, balak sa yung master's bedroom. Ali pala, kwarto na nitang anak da lalaki. O na nga pansin ko, kayong kwarto ni, yang ikit kumakan ng kwarto hanggang ngayon, kantak pa may nakit kwarto mga nita. Yung karelang kwarto, kayong kisamina, ane karakala tube, tube, tang PVC, detang talagang bakal. Detang pikayin ng tubo kayong danom, kalumbo kayong kwarto, at yung tubo, alos abot mula. Itang tubo nga ita, diretso kitang katri. Kaya ba natin naman tubo, at walang makanyan, pwede kang magsambitin, kitang kayang study room, kitang nuno ka mag-aralisyon. Kaya ba natin naman tubo, at wala, kitang pipamiblastan na, kitang closet na. Kaya ba natin naman tubo, tuglong-tuglong na rin, pwede kang munta kita CR, pwede kang mag-shower, at inyang tubo-tubo. Kaya ba't binles kayo po? Apin sa kayo po itang anak da tsuketang kwarto. Eh po bubulad. Kaya ba't sabi ng tatang na kanako, kaya ba't kayong binles yung bale, dinwal na kayo po kayong kwarto. Father, yung kwarto ng kwarto na yung anak ko lalaki. May aksidente ya, kanitang college siya. May puto siya bitis. Anyang ini, kayong kwarto na, bitin-bitin niya, para muntay kayong CR, muntay kayong Katrina, muntay kayong taluklukan, bantay ne kusad-kusad, ne mag-wheelchair, sasabit-sabit niya mo, pupunta kayong kwarto na. Kasi, Father, misa na bengi, king wani susi ng anak ko, megmaneuya, king wani susi ng kotse, linwal ne, alay pa lisensya, mag-aral niya pa, minor de edad niya pa, tikino pa rin kaklase na. At inyang kaklaseng mete kayong aksidente kita. Yung anak ko, mayap na mo, may biyaya. O nang may pututan niya bitis. Kaya pa nga aksidente daw. Nang kahit ang burita mo ngeni-ngeni, panamdaman ta mo, nako kaluguran ng ipa ko. Nabibiyang buri ko ngeni-ngeni. Ikang malugod na pengari, balo mo, ating ustong oras, kaya nga nyawaran na rin anak. I tell you, a prayer delayed is not a prayer denied. Ing panalangin na pamipakibatan, naman burisabyan, mipakibatan. Kotang ela mipakibatan din panalangin nyo, do not run away from God. Rather, I would suggest, you run to Him. Kotang ela mipakibatan din panalangin tamo, tamagtampo kaya nga pong ginot mama kota kaya. Pakisabi ko kayo, sana lapit kong lumapit kayong Diyos at ko tetabili kaya, ulimbalo na, nung nanin piya kamasanting kaya katamo, kaya gustong panahon. God knows what is best. God's timing will always be perfect and best for us. Run to God and do not run from Him. May God bless us all. Tilagyon ni Gigpampo ng anak. Panimba ng Espiritu. Amen. Talakad tamo po. Ang manalangin tamong ngayon ni King Diyos, di na lang King Sabla, aduan tamo kaya yung kaligtasan at lugod. Ngatangan po makibat ka rin panalangin, Ginu, ibayo mo kaya kami, ing makapagmula lang ng dapat ng lugod mo. Itangan po. Gino, ibayo mo kaya kami ring makapagmulala ng dapat ning lugod mo. Para king kabilugan na lelangan, ipahayag na sana ing kayang kayupayan. At ing pagsadyan mayakit, king pamanantabe mo king yato. Manalangin kay kaya ka, o Gino. Ginu, ibayo mo kaya kami, ring makapagmulala ng dapat ng lugod mo. Para ka ring anggang bihag ni takot at kayalan pag-asa, itimawa no sana ning migwagi mong anak, amigtagumpe ka pamilat na ning krus, manalangin kay kaya ka, o Gino. Ginu, ibayo mo kaya kami, ring makapagmulala ng dapat ng lugod mo. Para ka rin sablang malugod at magdulak king hustisya,
Ipagkalob mo impayapalasan ng misaup-saup para king ikakayap ninyato. Manalangin keke ka o Ginoo, ibayo mo kay kami mga pagmulala ng dapat ning lugod mo. Saupan mo ring magkasakit, pamatulan ding malungkot, iligtas ding bihag, pakanan ding danupan, pasiknangan ding mayna, manalangin keke ka o Ginoo. Ginoo, ibayo mo kay kami mga pagmulala ng dapat ning lugod mo. Ngeni po, adwan tamo'y sarili tamong kapagnasan. Ginoo, ari ning banwat yato, panimunan mo at papagbanalan ng puso mit katawan, di nga manumit dapat agpangking batas mo at kautusan, banketa apasyag mi, ingke kaming katimawan at kaligtasan, at ipagkalub mo iti kapamlatan ng Kristong Ginoo. Amen. Liturhiya ng Eucharistia. Talakad tamo po. Manalangin kayo kapatad, bandating kay katang daon, matanggap larapan ng Diyos, ikpang mayupayang tuto. Tanggapan ni sana ning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ikpaming miglalang, katula mo sana reting kaya kaming panalangin natain, ing nanumang kakulangan ning kaya kang kagiwan, kapmanasana ning kaya kang lugod. Itiadon mi kapamlata ng Kristong Ginoo. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo ngan, At kaya ka ang timuri. iyat nayo ring puso yo. Makayat nga no, king Ginoo. Pasalamatan tayo in Diyos sa ginutam. Iting karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan ta kang parati at numan ka rin, o igpa Diyos nga langangat lubos maipaya, kapamlata ng Yesu Kristo ang Ginoo. Inyami pa kumbayang may kisaut kaya kami, anting tao. Di para na itang binalak ko kanita pang minunat biglat na para kaya kami dalan pa yung turog ing kaligtasan. Ngayon ni paninayin mi tangaldo, poteng Kristo ang Ginoo, balik yang pasibayo, kambening kayang ligaya. Kanita, maging kaya kami yan naman sana yung kaligtasan na pengako na, ang ngayon ni paninayan, ning mitmuming kasalpantayanan. Ulinita, kambeting sablang koro, ring angel ka rin banwa, daralit mi kaya kang ligaya lain makia, beking alantok ng dampa mamaya kapurian kaya ka, at ngamingan kakanta.
Tunay kapin banaloig pa, ikang panibatan sa blang kabanalan. Ulinita pagpalalampumi, pabanalan mo sa narating ayon king Espiritu mo. Ban para kay kami malyalang katawan at daya, ni Ginoong Jesucristo. Baya mi daon kusang loob king pamaylasan at kamatayan. Tingwaning tinapit pe pasalamat sa kaya piraso na at binyene ka rin kayang disipulos nga na. Tanggapan niya iti ikongan at kanan niya. Ting kanaong katawan, kami daon para kay kayungan. Makanyan mo naman kay ba't nga punan kingwaning kalis. Pasibayang pepa salamat kaya ka. Binyaning kalis ka rin kayang disipulos nga na. Tanggapan niya iti ikongan minumko kaniti. Iting kalis nga na akong daya. Ing daya nimbay talang hanggang ti panamibubu para kay kayo. At para rin sa blang tao ban kanita. Ipatawaran la rin kasalanan. Dapta niyo ite bilang kapigaganakan ka na ako. Ipasyag tayo, misteryo ni Kasalpantayanan. I Cristo meteo, I Cristo mebieyo, I Cristo mabieyo at datang niya po. Inyang ini gaganakan mi oig pa, kamatayan, pamanyubli ng mebe ng anak mo. Daraon mi kaya ka, tinapen imbye, kalisting kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, pepalyarin mo kaming matampang talakadarapan mo, pansumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kami sanang misulusulog ing ataw na daya ng Kristo, tipuna na kami ting metong ning Banal na Espiritu. Ganakan me oig pa, isang teglasya mong makalaganap yung meto yato, pan mi ganap ikayang lugut, kambe ng Francisco, kaya kami Santo Papa, Florentino, kaya kami Arsobispo, ding sablang pari, ading hanggang malugod susuyot, magobra, lalong-lalo naging kaya kaming parokya, kaya tiking Banal na Cruz. Ganakan mula naman ting kapatad ming pepainawan at manenayang subling miye, ading sablang miyango abiye, tanggapan mo sana kimaligaya mong harapan, pakaluluan mo kayangan, gawin mo kayangan karapat dapat magkamit kimbiye, alanganga, pankayabe ng Maria, Birhen Induning Diyos, San Jose, kayong esposo, ding sablang apostol at santong tinupad king malmong kaburian, king kaya kapanin panahon, purian dakat paligayan, kapamalataan ng Kristong, kaya kanganak. King kapamalataan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning Banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen. Mausta king Josik pa, king panalangin, tiro ng Jesus kaya kata. Datang
Ikabos mo kami o ginuki sa blang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Wat king kasaupan ni kaya kang pakalulu, parati kay migabos king kasalanan. Miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kang bening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka, ing kayarian, at ing kayupayan, at iligaya, manggaman, king alang O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwan ko kaya kayo, ing kapayapan babiya ko kaya kayo. Emo sa babaligdan ni kaya aming kasalanan, nanelawan mo'y kasalpantayanan ni kaya kasanta iglesia, at pamayapan mo ang pangwilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga, Amen. ing kapayapan ng Ginoo manatili sana kaya kayo nga. At kaya ka, antimuri. Pasyek tamo, may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kayo. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Nyo'y kordero ng Diyos, niya Jesus, sa milako king kasalanan na ninyato. Nuan laring mayaos, king apunan na ning kordero. Ginoo, e ako matampang tanggap kaya ka, dapot yagkas miyang amano mo, kumayap na ako. Talakad tamo po. Manalangin tamo. O ikpaming malugot, ikeng darakayanan mo king banal na mong apunan, ituruda kesa ng kilala king paksa ni kaya kang lelangan. Man keng makapagkamit kareti, at minas kami king siping mo. Itiyadon mi kapamlata ng Kristong Ginoo. Amen.
Bukas abak at tintapong mass wedding, tintapong kakasal keti, abak at panangidita mo. Kakalapasan na rin may asawang, may abeng. Usually, tinopong anak pero ila pa may kasal. Kaya susunod na February, mag-schedule tapa pong metong. Committed ko pong mangasal. Libre, kareng epa may kasal, bandang sabihan na magastos yung kasal king isamban. At kaya February, nung di ko pa pong kilala, payaplayo po sa Masandoreng Papilda, sa Jatala po, kasaltala po, king grasya ng Diyos. At panalangin tayo po bukas maging magrasya mo lamang karela. Yung Ginoo manatili kaya kayo ngan, At kaya ka, Antimuri. bendisyonan ako ng Diyos, bendisyonan rin kaya kayong pamilya, at ngayong kaluguran. Kilagyon ng igpampo ng anak, panimbalan ng Espiritu. Amen. Ing Diyos mas balo na kapilan, ipakibatan ng panalangin tamo pamangailangan. Iti ing kiyakatang pamanaya, ing panahon ng Adbiento, ing misa midaunen. Salamat, King Diyos.